Malawi Brief. Pambuyo potenga ngongole ya NIF, anthu ena sadabwezebe ngongoleyi ndipo izi zidachititsa nduna ya zaulimi dzulo ku parliament kuti aulule mayina anthu amene sadabweze ngongoleyi. Kodi njira imeneyi ndi yabwino? Izi ndi zina mwa nkhani zimene anthu ayipereka maganizo awo mu programu imeneyi yachidzulo. Takhala ndi pomwepo. Mtsogoleri wa dziko lino wafotokoza kuti new commission of inquiry achite kapena isankhidwe ndi parliament. Kodi ndinokhutira chifukwa ena kuti ayi akadasankha inquiry imeneyi ndi president Mutharika nkunena kuti ndasankha yawa. Ntchito iyi tiyasiredi aphungu kuti asankhe new inquiry pa nkhani ya ngozi imene idapha Chilima. Funso lathu ndi limenelo madzulo ano potengera kuti anthu akadakambiranabe kuti kodi inquiry imeneyi kuti ikhale kuti anthu ayikhulupirira ayidalira ulendo uno ichitike motani. Ku parliament komweko dzulo kunachitika sonkhani Mayi Loza Mbirizi amene ndi nduna ya za agriculture ndi nduna ya za ulimi. Anabwera tu kumeneku ndi chipepala chachikulu kwambiri chimene amafotokozera mayina zuwa likuswa mtengo kuti awa adatenga makobiri mu dzina la ngongole kuti apange za mega farm ndi zina zotero paja kudali mwayi umene mdziko muno. Ndiye anthu amenewa tifuna tiawuluse mayina awo ndi amachita kuwulusa mayina matchula mmodzi adatenga mamiliyoni awa adachita chonchi awa sadabwezeko awa anabweza awa sanabweze awa anabweza pang'ono atsala ndi balance. Ndi mayina ena mmenemo ndi anduna zakale za boma limene langochoka posachedwa pa la MCP osewalanso ena mwa aphungu ena nkhope zodziwika zimene zili ndi mayina awo mdziko muno. Kodi kumene kuja sikuanyazisa anthu chimene achita Ambirizi? Mwachilandira bwanji? Was it necessary kuitengera nkhani ku nyumba ya malamulo kumatchula mayina? Timve maganizo anu pa nkhani ziwirizi, comment yanu mofulumira kuti kodi inquiry commission of inquiry yatsopano ayipangedi ndi anzathu ku nyumba ya malamulo kapena pa desk pa Mutharika ndi pamene pachoke anthu amene apange ntchito imeneyi. Komanso timaganizira kuti amayi Mbirizi achita cholondola ndi kumalengeza mayina anthu amene ali ndi ngongole. Kodi sikuanyazisa kapena inu mukuyilandira bwanji nkhani imeneyi? Tione ochuluka ndiwo amene akuyimba. Ine ndi Moses Makawa ndikugwira ntchito limodzi ndi Yamikani Nyambo. Palaina apatayambapo mwasula bwanji madzulo ano? Ndasula bwino za inu. Comment yanu ili pati ya maseko timve maganizo anu pa ndege kuti kodi iwowa president ganizo lawo liroti achite ndi aphungu kusankha commission of inquiry yatsopano kapena iwowa tinene kuti akuthawa ntchito Mutharika akadasankha okha. Timafuna timve maganizo anu komanso chikalata chimene na mtindi wa anthu amene awerengedwa makamaka ku nyumba ya malamulo. Iwowa tu awerengedwa kuti ali ndi ngongole ku mega farm. Tabwereza nthawi zina amaseko mati asinamve ndi chifukwa chake tabwereza kwina konse sitibwerezanso. Was it necessary amayi Mbirizi kumafotokoza mayina amene ali ndi ngongole mnyumba ya malamulo? Zinkhani ziwirizi tenganipo ni imodzi mwansanga. 1 minute yanu yakwana musadusenso 1 minute. Chabwino. Ndithudi. Chifukwa cha democracy imene ili Malawi muno. Mutharika akuyitsata. Chifukwa adakasankha iwo badadala kuika patsogolo. Koma achita bwino kuyipereka kumenenso kumachoka malamulo. Okay. Choyambirira Mutharika yo aja ndi lawyer. Malamulo amatsata. Chabwino. Ndipo sibadala kuike kunena kuti zimene zichitani ndinu aphungu. Okay. Chifukwa mene kuja kumene timembekezera kuti ngati dziko la Malawi timapeza kuchoona chenicheni. Okay. Ndi anthu amene asankhidwe ndazi zawo kumene kuja aphungu. Kutsogolo kudzapezeka munthu wawiri ngula. Okay. Mwachitsanzo tikhoza kutero nena kuti chimene achitachi nchinthu chopambana
muona chifukwa sadapangire. Okay. Achita bwino kuti aphungu asankhe ndingukamba koso ikumene kukunda chokako ndingukamba ko ya nduna ya zaulimi achimene chimene chidachitika m'Malawi muno mchipongwe chifukwa chakuti kumudzi kuno inenso ndali nawo mungulu lopempha ngongole imene ija. Okay. Pagulu limene lidali lingati kalabu anthu 10 tidononga ndalama yokwana mwina 2 million. Koma silidapindule mpaka lero ndalama zathu zidatani kodi zidalowa. Okay. Ndi kumava mayina anduna zimene zinali zimendetsa dziko lino kuti nazonso zidapangira kumatenga mafirande dejakuti mafesande dejakuti. Ineyo sizachilendo chifukwa chakuti apresident opuma achakwera kukhoti kuja nthawi ijali limodzi ndachilima adawafunsa nena kuti kodi malamulo mmadziwa. Adakana kuti malamulo sindiwadziwa. Okay. Kuchokera pantsitsi umene uja osadziwa onena kuti malamulo sindiwadziwa. China chilichonse m'Malawi muno chimayenda opanda malamulo. Okay. Chifukwa ngakhale anthu atemedwe apolisi samamanga anthu aja amawapenya ngati president malamulo sawadziwa. Okay. Ndiye tikatenga ngati nduna ya zaulimi imene ilipo lero ine kuona kwa ineyo chifukwa chinthu chija cha dziko la Malawi chimene chimachitika ndalama zija mitsoko ya Malawi amene akhala akuliro chokera 2020 kutafika 2025. Dalira mokwezaye mpaka obera so president nkunena kuti mapulitsa zithusa anthu osarupa mchipongwe. Ndiye pamene anduna alengeza kunena kuti auje ataona ndi mpongozi wawo yemwe wachakwera kukatenga nawo ngongole koma timalipira ndalama ifeyo kunena kuti ndi mwana wa president nkumakati beraso ndalama chifukwa mene kwa nkuba adakongola osati kuba. Hayi nkuba chifukwa iwo ajawo sanenera chifukwa boma timachitira kale zabwino m'manyumba mwawo koma sanenera otenga nawo ngongole ngati mwana wa president. Adakasira anthu wamba. Tonani kwathu kuno tikhoza marelo kuti malemu kazombo 200 echakuti million kukatenga ifeyo kuno kumasafala nkumavutika. Kodi ndalama imene yayiwo aja akabweza ndani achitogulitsa chani kuti abweze kuti mwina ngongoleyo chifukwa ndalama zimene zinzofu abweze ndithu aphungu amene adalenga aja nkuonena kuti wena atenge koso ngongoleyo ija tiyambe opindula Amalawi chifukwa simapindulira Amalawi imapindulira anthu akuluakulu okhokha akongereza. Taona nimene muja mulibe munthu dera mungongole imene ija alengeza mayina amene mulibe munthu dera onse MCV yokhayoka. Chipongwe chimene adalichita dziko lino ineyo kwa ine ndesinza iwala ngakhale Yesu kubwera ine ndesinza iwala ndi chipongwe zedi moti ndune imene ijayo yakhoza ofunika china chilichonse shola kwika achike pantunda Amalawi lidziwe kuti kudabisidwa izi. Ineyo nona ngati kuti ngati dziko likhale pamodzi ndalama zimenezi asathawe anthu abwezi. Zikomo kwambiri. Tathokoza Maseko Kasungu mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo. Tira kumva maganizo anzika tinayesera kuti lapatsa 1 minute koma anadutsa tabwera ndi ena pa line mwasula bwanji. Taswera buno kaino. Taswera nkhope ya mayimbirizi kumatha kuoneka iwonda amene anawerenga nyumba ya malamulo makamaka mayina anthu amene ali ndi ngongole za mega farm. At the same time amuthalika kuti akuthawa ntchito kuti akhozosira aphungu kuti apange inquiry yatsopano pa nkhani ya ndege imene idapha Chilima. Mukuganiza kuti zimenezi akanenera kuchita ni ndani kubweretsa mayina a anthu amene akhozopanga ndithu new inquiry? Should it be done by the president kapena aphungu a nyumba ya malamulo? Mutenga nkhani iti ngati muli kutenga nkhani zonsezi 1 minute yanu yayamba timve dzina lanu. Ine ndine Joseph kuno ku Chitipa. Please go. Chinijeni ndizenge nkhani yokhuza ya ikwalira. Please. Imeneyi ndona ngati kusiya manja mwa aphungu ndikulakwisa. Okay. Chifukwa ndi nkhani yofunika anthu amene amazisata. Okay. Uno si aphungu onse amene amakhala ku nyumba ya malamulo ali odziwa zinthu. Okay. Ena umene kuja ndapolo ena JC ali konkuja. Amene ndege imene mendetsedwa ndi expert. Ndi chinthu chimene chikugwiritsidwa ntchito ndi expert.
ngamutenge munthu amene sakuchidziwa afufuze azili chani. Koma ndimona ngati kukhale anthu special amene amapanga zimene zija. Okay. Ndi akapanga aphunguwo akawuzire kuti anthu amene asankhawo suti sankha ndi boma lapitali, anthuwo asankha ndiwowa. Nde aphunguwo si ntchito yawo ya. Koma ni ya anthu akadaulo amene amazidziwa zinthu zimenezozo. Chabwino. Sono tipange ngati zitsazo pa kampeni pomagwiritsidwa ntchito ifa imeneyi. Nde lero limumtenga amene amagwiritsa ntchito kampeni ija kuti takafufuza iye zotsatira ziyadala zoti chani. Kuti amalawi akhala ndi choona kapena akhala ndi bodzabe. Lero pali zinthu zina tisizipangire ndale koma tipange kuti tizidziwe. Ndipo kufuna kuzidziwa tizinga anthu amene amazitsata. Tiyamikire. Kunkhani yokhudza ngati yowerenga mayinayo kwa ine kuti sivuto. Koma imeneyi asayisiye. Asayisiye? Asayisiye. Chifukwa chani mukuti asayisiye? Chifukwa chokuti iyi kuoneka kuti munthu athu machita manyazi kuti ndikatenga ndikayikutsidwa. Ndikapanda kubweza koma ndibweze ndicho linga chona kuti zinangalo ngazinga zatchulidwe zikatchulidwe kuti anamaliza. Okay. Komanso tingofunsa kuti nava mbuyo mukuti achamuli anatenga ndalama kuti anamaliza. Andani amene? Achinamuli. Achinamuli. So zinthu ngati zimenezi zonse zina ziyende mbali zonse. Okay. Asango kuma mbali imodzi koma mbali zonse zina ziyende ndithu bwino. Chabwino bwana. Kunkhani ngatiso imene yobwera kundege kuja pepani ningotenga timatenga zitina take. Ndionena kuti amanena bwana kumpuyo kunena kuti iwo anakana kuti sane mau black box. Koma fena zedalane tikuja muriona mati akuwadziwa. Ndiyo konsesolito kana kuti ndimwayi anthu amenewo akanene ndikubwesa video imene awana yankhula. Okay. Inoisi nthawi yangu yankhulaso yayi koma action. Ananena zakuti video ndi Chamango yayi ananena zakuti kwakuti iye ananena zakuti kungozisana ndi yayi koma anene ndi umboni wake. Chabwino. Kale ithandiza zinthu ngati zimene zozo chifukwa anakanisisa. Okay. Nde fesu tisakhala okondwera tikadzaiva video imene interview imene tikadzaiona. Okay. Umasulitsewali kuti pankhani imene mapanga zangozi ndege liyofika manyamuka aito taliyese aimya kuti afufuze mafuta ake ngati ndokwanira china chiliyofunjani. Sumamuka chinthu chili ndi vuto. Okay. Nde zimenezi titho kuona kuti ukadolo wanje umene unaenda pamenepo chifukwa chake tikufuna tidziwe chimene chinachitika kuti uyo ngati ananyamuka mafuta alosakwanira kuti vuto ndi ndani. Tathokoza kwambiri bwana Joseph kuchitipa mukhalendose wabwino. Pirira kumva maganizo anzika timayesera kuti mwina kawani minute kadzibwira kumaikona kuti anthu ochuluka ali ndi nkhani madzulo ano ndipo ndi ufulu wa wina aliyense timatero kuti mawaso is a busy day. Well, zimene zichitike mawa tikambirana Monday koma leroli tikukamba nkhani yoti imene yachitika inside exclusive chidzulo timatenga nkhani ziwiri mu exclusive chidzulo zimene zikuoneka kuti these are the top stories. Mukutenga nkhani iti pa line up maswala bwanji dzina lanu? Tasabuno kantu bwana wanga ndi Hassan. Tenganipo ni imodzi nkhani ngati mungakwanise ziwirizo 1 minute yanu yayamba. Okay, bwana nkhani yotaimva kuteko nkhani awayo yokuza yangu ngoli awo sana lakwise kuitenga nkhani yakwise pambala mpanda. Chifukwa chonena kuti ziko lindi latose ziko sila anthu olemera okhaokha yayi. Okay. Kama anthu umene ukanakhala ngati kuti ndiwa inuyo kapena ndiwa ineyo ine zachizike kuti ino ndine tikanakathera kundende. Ndi tisamaombere mmanja zinthu zosakhala bwino kuti zikoli tonse talivutikira kuti tilisike mene tilimu ndalama zingoyenda mwa anthu achuma okhaokha ife zikati kumva kupweteka. Okay. Yachiwiri ngati yandegeyonso president uja ndoganiza kwambiri kuti kutenga nkhani chakuapasa mafungu kuteko iyo ndicho linga afuna ione kuti kodi mafungu amene kugwira nawo ntchito ndinawo limodzi kapasi ndinawo limodzi pamwa iye ujazo akoza kuchipanga chinthu chamwa iye kakuna kuti ndichipange bwanji imene ndichipange motere kapena ndichipange koma wachitenga dako achisiya kugulu kwa anthu ukana kuboza kuna kuti nanga bwanji iye sana atenge kuapasa mafungu. Ayone ndeyo jandoganiza kwambiri kuti chimene akupanga kuchizo ndi masa anapeza kale koma akufuna kuti mafungu amene ali ku parliament ayininze zona kuti
kodi ndizoona kapena pitako kuja kumwe kuja kapafuna koze ziko lao. Okay. Bwana wanga nde mkanangani ya chinyengo chimwe chikuchitika kumawe kunoko. Ukapoka utingwerekeza na utingati hata kazi kisasa kujana kuti kodi katangale tingathane naye bwanji. Katangale tikoza kutana naye munjena kuti lese ngati munthu jawapeleka unozika kuti ndo kuba. Natali wokuba aine apita kalowe nkati. Enda kalowa nkati munja musayembekeza na kuti kubwire pero iyo jaombolere. Chifana ndrama mea kupangira pero je ni ndrama yatu ya Malawi. Chifana iyo jamea makapa mpando pa janani bindalama. Mayonet. Ne akalowa nkati muja asakaye nintawe pangira pero. Chifana akangolowa nkati muja kukamusekera kumoja kumuchacha zaka kandi 5 ndi kuti amene angazabwereso pa mpandopo sazakhaso ni nthawi yona kuti atani adeso chifana zopazina kuti wina twaduzapo wa manja ake apya ifeso satani tisapange zimenezozo kuti tintese Katangale yache ndimene basi koma kunena kuti ayi mwamange masiku awiri atatu mwaona anthu achakubwerako masiku awiri atatu mwaona chimozimozo muzi momwe munthu kungotowa bankuku akangoba nkuku kupita kumene kuja ndikukasekeredwa akamabwera kumene kuchaku mwina masiku awiri atatu mpezasa kupaso nkuku chasa kutani akupangena mata kuno kuja kusikofera tiba nkuku tikapita kumene kuja akati tati sekulia tituvokakoso ne anthu zimene akupanga chinyengo chimene chikuchitika Malawi muno tikuzuza na toka koma president anaine akani mphamvu zambiri kuti amene watibera ndrama zathu za dziko la Malawi anaine kuti akalowa nkati mja asabero asalandire asandebe ndrama chanzaipe ya Malawi ende iyo jamani kuti ndrama inditenge bero muni panga bero ya mwakuti ya ndrama zokwana mwakuti amapeza kuti ndrama zitandiza ife tomwe akutibera ife tomwe ndeka amakangati akutizungulisa kena ndi achapakepa kusanga magali moto akuenda mazi akutithira miso yathu ndimene tikuvutika nayo koma munthu woti anatizunza tikumuona kuti nduyu amene anapa Malawi ndi amene mankhwala anasowa chifukwa cha anthu awo ndi Katangale kuti athe tiyene tipange zimenezo basi. Usiku wabwino bwana. Bwana wanga kupitira kumva maganizo anzika zithunzizo zikufotokoza nkhani mukaona mayimbirizi tukamba nkhani za mayina amene anayima nawo mu nyumba ya malamulo nkumalengeza. Was it necessary kuyika nkhani imeneyi poyera dzuwa likuswa mtengo? Mukaonanso chithunzi cha ndege mbali nayo tikukumbusana kuti payenera pakhale new inquiry makamaka yofufuza nkhani ya ngozi ya ndege idapha achilima ndi anthu ena 8. Kodi a president amayenera kuyisiya nkhani m'manja mwa aphungu kuti ayasankhe commission kapena nzoyenera achite ndiwowo pa desk pawo? Mwaswera bwanji pa line apa madzulo ano? ndaswera mwaswera bwanji makawa? Ndaswera. Lanu dzina kumene mwatiimbira comment yanu ili pa nkhani iti? Ine ndi Devi mpya imwe uja kuchokera kunyanja kusalima kusengabe. Kusengabe tapereka ni maganizo anu. Muli nawo maganizo pa nkhani iti? Choyambirira tu maganizo ndipereka mbali zonse ziwiri. Alright, 1 minute yayamba. Ndiyamikire anduna azaulimi. Kubweretsa nkhani ija poyera. Chifukwa timangumva zokuti koma anthu apa kula ndalama. Iya nditi. Akugwanyamula uko. Nderero liza bwera poyera tiyamikire. Okay. Ndipo zatero donchija ndikuthandizana ndikugwirana manja anthu ndrama chankuyibweza. Ndote na samiti ndinalembesa kale ife. Ndrama jatha kuikhoza kuti beza ndikupindulako sonafe. Ndrama ija siyo kuti munthu katenga udiyo ukhale pasiyayi. Koma ili ngati ukangongola ubweze. Zomvesa chisoni anthu olemera kale ndamene akupangira ndrama ija. Okay. Au mwana pangira. Ndizomvesa kuziko chisoni kwambiri ngiziko anthu kumatsauka anthu olemera kale atalemera. Okay. Kumazipangira okha. Chachiwiri ndibwere kunkhani ya ndege. Abwana atu munthu ja si munthu wamba iyayi. Tikana mpasa mpata munthu uja. Zinthu zimwera nziko mnomo zikanayenda bwino koposa. Apapa amene ndazionera zinthuzi kana lakwise kwa pasa aphungu aja kuti akambirane ku parliament kuti apange committee ya inquiry. Chifukwa ife tomwe Malawi tikanamuza chala kuti akuti mkulu wangopangira wekha bwanji zinthuzi. Kumaona kuti yanda apasa Malawi inaka akambirane aoendese chimene ateze echo chitumbindulire ziko. Okay. Fandi katenga mwene ndekha ndikanga ndikupanga zandale. Okay. Komanso mvuto wa ku Malawi kuno tisatenge zinthu chinaso kuchilowesa ndale yayi. Aphungu alimene mujamo sana pitije mondale yayi. Apita akapita kumene kuchosa chama ibira ngati boma kuti ndiye fa kameti kunjapo. Ndaka malo zana zala kuti yayi kuma chitu chipito kwa yayi mwa kuti yayi bwana. Amene mujakhale bata nitendere chilunga muchibwere poera nkhani ndinalankhula wiki atha kutifunira closure ya nkhani. Ale sakusakasa kuti dikhale ndipotani ndipo wenera kuti chinachitika ndichiti. Abwana tu ineyo ndikatero ndiyimire pamene. Kusalima bambwanga thokoze kuti simati siyatoka mukhale ndi usiku wopambana kusengabe. Koma mawa moza abwana ndimafuna ndipemphe. Pemphani. Mupemphe management ya luntha program ndi yabwino kwa basi. Izi amayamba chama 6 ko kumata 7 mucha.
zingamatichitire bwino kwambiri. Pempho lanu ku management ya Luntha ndiye kuti likumveka ndipo tipereka mchichewa. Ndathokoza kuti makawa ine zina langa ndine David kuchokera kuja kusenga pe kunyanja kwenye kweli. Usiku opambana yang'anirani nsomba mbali ya kumeneko. Ilo luchiro sabuno pamene. Zikomo Wawa. kupitira kumva maganizo anzika nkhanizo ndi ziwiri muli ndi ufulu otengapo nkhani zonsezo ngati mungakwanitse 1 minute imene ndi exclusive chidzulo lachinayi lapa 26 leroli ndithu tikuona kuti mu February tatsa pang'ono kutulukamo just 2 days to go. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji bwana. Bambo wanga ine ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira nzofunika kwambiri. Ifeyo nasinkhalita manda timakhala kuno kwachiye Mbevu Kasungu. Kwa uimberu ndakulandira nchimatisiya tokha maganizo anu pa nkhani ziwirizi muli pa nkhani iti 1 minute anu yayambapo. Toyamba nkututsa mayina amene anakatulutsa ku parliament kumene kusanala kuitsa. Chimene tochiona ineyo noona ngati kuti zinthu izi zinali ngongole koma kunali kuba. Yes, chifukwa choyamba nchakuti munthu akatenga ngongole lero ngati sakubweza sangakatengeso ina mawa. Mandanda muja kupeza mu anthu ena oti anatenga 2023-2024. Kenako omwewo adatenga 2024-2025 koma ngongole ina yasana bwezi. Kumene kunali kuba. Kutenga ngongole achimwene siku lakwa AI. Ngongole choyamba chimene machita muno malayi tili mu anthu ambiri. Munthu mmodzi sangamunjikire ndalama zonsezo pamene anthu ena akuvutika m'maderamo. Ngongole zija zitamende chilungamo kumatenga nkumabweza kuti pakadakhala chilungamo. Ndiye ngati munthu sakubweza ngongole chilungamo chake chimene chija chite manyazi kuti mawa wena asadzachitenso. Ineyo ndikuona choncho. Chabwino. Kumbali ya mmene wapitira kafukufuku cha kupititsa ku parliament siku lako kumene amakoza malamulo. Ngati aphwanye malamulo athuwo ndiwo ndiye president uja wachenjera kuti apititse ku malamuloko kuti mawa asadzanamizire munthu wina. Ineyo natero kuno kwa Wimbe nkhalitsa manda zikomo. Tathokoza bambo Manda nthawi zonse makhala nafe mukhale ndi usiku opambana Kasungu kwa Wimbe. Zikomo inuyo munthu wankulu zikomo apero ndithu nthawi zonse makhala nafe akuti amthalika achenjera kwambiri kuti pamawa isadzakhuze komanso mbali ina yakuti zakhala bwino kuyika mayina poyera kuti ena atengere kuphunziro. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji wa. Taswera madera tabweranso ku Kasungu perekani maganizo anu nkhani ndi ziwiri ndikhulupirira muzitsatira. Atazisatira. Mutenga iti 1 minute anu yayamba? Mbevuka ya nife. Chabwino imene perekanipo maganizo anu. Nzamvesa chisoni kumamva mafigures akuluakulu chonchija kumatenga anthu azimimba zawo anthu andale pamene munthu wakumuzi akusowa fertilizer akusowa chakudya. Nizomvesa chisoni munthu wina kumakhala ni ngongole 200 chakuti miliyoni kumachita kuti mzikomo tili pa umphawi wa ndalama tili pa umphawi wokwera kwa zinthu chifukwa cha kusokonekera kwa chuma. Nizomvesa chisoni kwambiri. Mwinaso chuma chathu sichimayenda bwino chifukwa ndalama zambiri anthu ambiri anatazitenga. Zimene zijazo sanalakwitsa aso anthu aja akwene abweze 60 days inachiwidwa ija anthu aja abweze. Anthu aja amaoneka ngati madolo anzawo semaoneka ngati makape ndalama zazizandisi ndalama zaboma ni misonkho yathu imeneja. Anthu aja abweze ndalama zichaso apaseso anthu ena amene wayenera kupasa anthu zinthu zija. Vuto ndiona kuti anthu amene mumapasa zinthu zija ndi anthu oti ali nkale zochita chifukwa tikaonetsesa amene 3/4 anthu amene atenga ndalama zija ndi anthu oti ali nkale zochita. Moti ndalama iji zikafikire kwa achinyamata amene mukanena tifati basi ndalama achinyamata azipanga mabizinesi. Koma zipezi kuti mumapasa achinyamata mukapasaso anthu andale anthu oti ali mimba amangokhutisa mimba zawo nomakanika kubweza ngongole. Chokhacho chatikhuza kwambiri. Atiganize pene kuti anthu acha ndalama atani abweze ndalamayo ipite kwa anthu oyenerera ngati mungakhalenso kotheka kuperekaso kwa anthu. Yachiwiri iyi zili bwino sitikuyang'anaso tikhasankha ndani koma chimene tikufuna ife ndi chilungamo. Tufatiziwe amene ananazo kuti ndege yazaza 1 2 tufatiziwe amene ananazo kuti
pachitanga ndege inakwera kwakuya kwambiri kuti singathiso kuoneka tufati zonse amene anauza kuti ndege inakafika unzuzu koma ino inapo tuloka umene choko inakanika kutera chifukwa nyengo sinali bwino komanso tufati zokuti kuti mulonda uyu wapachikangawa uyu mulonda wapatawa uyu zinakhala motani aliyense amene andikuthikira ukapeka umboni apite ndipo inquiry angosankha usiri pachita unoti uyu ife timene ufuna ife ndi chilungamo. Tathokoza kumva maganizo anu Bambo Madera ku Kasungu kwa Wimbe. Sizomo kwambiri tathokoza kwambiri kupambana. Kupitira kumva maganizo anzika yathu ndimene inapita kuti tiziyamba 6 o'clock situdziwa management unika zotani mwasula bwanji pa line apa. Ndaswerako tiyambire pati madzulo ano ku Mchisi uko. Yosavuta ine ndingogwirako yanisiya. Chabwino. Zinaza. Chabwino. Poyamba ni madini thokoze kuti ku madziko lo Malawi kuli ndalama zetu. Kwa mujare ngezera dzulo maina ajari. Ndalama zijanzo chuluka. Ndalama nzochuluka ate. Odi tena bage. Satandale amangola bita. Iwo amatumikira ifeyo anthu akumizere. Ndipo peza ujena amatumikira ifeyo anthu akumizere kunoku. Amafunika tena bage anthu akumiza zithandizidwa. Komanso boma likadakhala ni ndondomeko nthawi zina zake chifukwa maiko ni mabungwe anapereka ndalama zochuluka zedi Malawi. Koma ndalama zozimaoneka njira zake. Nimangofuna zathandiziso anthu nawo mene alengezera maina. Timakhala chomvetsa chisoni kwambiri kuti umakhala ngati kuti iwe ndiwe woyeretsedwa pamene nawenso ndi wokuda. Chifukwa izizi zili nkuchitika kulonetsa kuti uchokera 2014 ufika 2019 anthu amene anatuluka somboma nthawineyo adapezeka kuti ali nzolakwika zambirimbiri. Ndipo alopezeka kuti mwina iwo wenewene amene amalengeza zimenezi mwina na ujeni adatsaona kuti ngati tichikukhala nekha tichikukhala toka komanso tichititseko manyazi anthu ena. Chifukwa ngati anthu amane kuti akukongola nkuba zinthu ziwiri zosiyana. Ukongola ndiye kuti pali mgwirizano tidzachita ABCDE. Ndipo pamene amakongoza ngati anthu ena amakatenga gawiri ndiye kuti mwina nthawiyo ankakhulupirira kwambiri kune kuti abweza. Pamene kuba munthu umakatenga chinthu chonena kuti wina aliyense sakudziwa palibe marekodzi ake. Ndiye mmati mmene kuti anthu nawo achita bwino alengeza koma asayiwale mlandu wawo wa mabiliyoni achokwe morayi. Nathokozera. Usiku wopambana kunchisi tathokoza mva maganizo anu. Kupitira kumva maganizo anzika ufu wanzika kupereka maganizo mphoka nino apa ndi kakugwa mvula kumeneko kanchani tachotsa pepano kwambiri foni yanu imamveka ngati mvula china chake chochitika so anthu ena mabibi m'manyumba amutaona kuti tadzidzimusa mwasula bwanji pa line apa. Chabwino mwasulako bwanji. Timatero kuti mukachita mwayimba foni make sure kuti muikweze foni yanu. Mwasula bwanji? Ndaswera masabali sa. Ndaswera live pa Luntha Television khani ndi inquiry ya ndege yatsopano achitenda mthalika apena amene achita kwasira wa phungu wa tisiye momwemo kapena nanga nkhani ya dzuloyi maina kuchita werengedwa dzuwa likuswa mtengo. Was it necessary? Dzina lanu ndi ndani kumene mwatiimbira maganizo anu? Ine ndine Peter kuno kundirane paboma. Perekani maganizo anu bwana Peter ndotani maganizo anu mutenga nkhani iti 1 minute yayamba. Ine khadi medi dengeli ya inquiry. Khadi ine ndikuona ngati kuti iganizo jana kuti ipite ku parliament iganizo cha kuno kwambiri. Iganizo jana kuti achipanga ataganiza kuti nthawi yoyambirira inachitika ku executive ndiye palibe chimene chinasintha. Abapati alole nga parliament agreement yawo. Chabwino. Ntchito ya ujeni
nkhani ya ndege iliyotafuta nkhani iyi iliyotafuta nkhani iyi ndiona kuti tizigwa mmodzi kodi muli nchifuwa? Yeah, of course. Koma wawadi bwino. Iyambeni mwati titani nayo nkhani ya ndege? Nkhani ya ndege ndiyotafuta tizigwira mmodzi. Oh. Tambirira timuyikane chimwendo, bwana chimwendo. Yakuza kuti bwana anakuza ndani kuti ndege ya 19 ndipo ndiyo sasa. Tiyambire pamene. Kachiwiri taitane a president opuma achakwera. Achakwera tafuta kuna kuti kodi inu anakuza ndani kuti ndege inafika kuzuru. Wachitatu tumuyikane bwana Kukuyu. Abana Kukuyu anena kuna kuti chipangizo chilichonse cha mundege achisunga chili malo abwino. Zimene zinasowa pa nthawi imene abwerese poyera. Wachitatu amene wachifolo bwana kokhwitima awandaka Dr. Eugene Tennessee komanda komanda waje wa MGF. Tafuta kuna kuti anakuza ndani kuti ndege ndi kokhwitima. Andi tikinasi kunechi chozesa chizina kuti asilikali athu amakathera ku nkhalango amakathera kumalo kovuta kwambiri ona kuti malo aminga malo anjoka anakanika bwanji asilikali athu kaninyina ili pafupi pompaja kuzuzu anakanika bwanji kupita ukasaka ndege kuchikangawa bala kisosi yako zuzu kupita kwa anthu 8 kila pangisa ndijana kuti apita anthu 8 ndege kugona mikoloko zinateka bwanji kuna kuti anthu atatu kusaka koloko amafuna kuti anthu apulumuke kapena ase ndapo patisachiteze poso ya ababa ngozi zinachitika anthu achana mwali asangazuke apa amene angapezeka olakwa akwena amangidwe. This time around tikasekerere so ndikopusa ayi anthu amapanga dala zifuzo zachibwana ikozokhala kuti nali ngozi piwa koma anthu anapezerapo advantage kuna kuti anthu awawa munja ina iliyonse apite chifukwa kuti chilima anali munthu ona kuti akanasokoneza munja ina ake kuti mgwirizano wawo sumayenda bwino ubale wawo sukaenda bwino nde anaona kuti the goodness zoti ngati papepeta taisiona kuti ndege yagwa anthu amene wawa sakasake kwa mwina akasaka nthaya bwino mwina akanasa pumu wakumasi zikanaonesa transparency ya boma kuna kuti anaiti mtima kuti zawo akhale bwino koma kukhala kuna kuti kukhala siku yonse kumabisafo inu ndege ati inagwera pafupi ndinizi anthu amiliziwo kana ande kuti chinake kuti chagwa kodi mulonda wa patawa amene anali patawa ya dika yake enemu ali kuti amene uja edi pali mkulu naka nkacheza ndi Kasmo Auvi wa Zodiac anafwa kuti amandani ngomwiwa amene kuti anaona ndege ikushika amaona ikutani kuzungulira ikukhangati yatusa chimendo tani mkulu amene yuso sake kumene ali akapelekere umboni. Anthu onse amene kana chite bwino pamene kuti kana endese bwino nkhani akwene agwide chakwizinge chaziwe ndipo anthu amene wandi oyipa kwambiri. So finally iyi yaujeni ndiketa nayo yaujeni ya nisi yoti ina mawerenga parliament. Munainena kale mene. Yeah, this is the way to go. Zinyengo zizonse zimene zizichitika parliament kakuti tenti zike ni pa mbalambanda. Ndama zimene amabantu wanzona kuti zamisonkho yathu ndiyifeso pano patisaidiyeso kumbuyo munthu una kuti chipoti njankolanga chipandani aliyese amene anabandalama akuyenera ayikide pa mbalambanda amalawa aziwe because zimene ndizomvesa chikondi kuna kuti munthu anthu olembera kale anthu amalolera kuti anthu azikanye chipeze anthu azivutika anthu azigula chimanga 100,000 komwe anthu kagulukira kaka anthu uchepa ino ndalama zimene ndizoti ukamamva wekha mtima kumachita kwa kuti ndo munthu mmoja akapasa 500 million 200 million ana ang'ono kuleza kuti amapereka ndi amene amalanda ndi anthu amene ali maconnection ndi mboma semu apply ziso panopa andale amaphunzirapo andale khalidwe lawo limakhala limene liloti panthawi imene alowa mboma amatenga abale awo zibwenzi zawo ana awo ndani awo
kuti akakhale pafupi ndi boma azikadya pomwe amalawi amene amakavota azikavutika. Zimenezi ndi zoyipa kwambiri chimodzimodzi mmene amapangira kauteni za kugula amalesi hotelo chanichani kali meja ine chimangondikhuza ndizena kuti ndalama izizi kuti zochuluka 128 million 128 million tikuna kuti zochuluka ndalama izizi kuti tifufuze pala antena ake anthu ochepa muna 5 anadya ndalama more than 128 million. What the use yona kuti anthu ochepa 5 aje ndalama yokwana muna 12 billion kugawana anthu ochepa pali masiga ambiri amene kwamba ona kuti boma la MCT boma la DDP ndalama zinasowa zochuluka kuti ndalamazo anakudya kagulu kochepa nemugenza kuti tebulo ndalamazo zogula amalesi ndi zambiri zochuluka inde komano mugenza kuti atagula chinthu icho tikhala ndi chinthucho dalila kuti chinthu chinthu zimene ngogula lero pompopompo ndikuyamba kugwira ntchito pomwe ndalama zimene zinabedwa ku Green Belt ndalama zochuluka kwambiri ndalama zoti anthu ochepa can fix anagawana ndalama zandikudya zintozeka chisoni zikuti anthu awa andale salikonda dziko lake. Tathokoza kwambiri kuti mwayika contribution yanu munkhani ziwirizi ndipo kulira kwanu kwamveka. Mukhale nawo usiku wopambana kuwundirani bwana Peter. Ziko Eno ndithu katatha kutenga mtunda waukulu koma tinatero kuti tamva maganizo awo.